Good afternoon, our dearest media partners. We will now be starting the press conference of ForceBook first fan meeting in Manila. This well-loved on-screen pair, affectionately dubbed as the old married couple by their beloved fans, kicked off their journey with their collaboration in the hit series Enchante, which marked off their debut as lead actors in the BL genre. A GMM-TV produced series, Enchante unfolds a Thai BL narrative centered around two childhood friends reuniting after years of separation. Their tandem continued in the enthralling GMM-TV series, A Boss and a Babe, a Thai BL masterpiece that delves into the complex dynamics between a CEO and his intern who have been entangled in a tricky office romance. The couple's excellent on-screen chemistry shows no sign of stopping in their ongoing series on Only Friends. The series delves into the lives of a group of business major students who collaboratively manage a bustling hostel, learning the lines that once separated friendship from romance. Without further ado, please join me in giving a warm welcome to our amazing guests, Force and Book. Alright, hello Force and Book. Welcome to the Philippines. I'm confident that our media partners share our excitement in getting to know the both of you. But before we proceed, let's also extend our warm welcome to our media partners in the audience with us today. We have GMA Integrated News, DZRH TV, iWant TFC, GMA Network, ABS-CBN Online News, Manila Concert Junkies, Manila Concert Scene, Philippine Concerts, K-Musify, Headliner Manila, Oppa is Live, Point of View Manila, Thai Amazing Manila, Pop Journal, and Boys Love Asia. Before we delve into the discussion, would you please both share your greetings with the members of the media gathered here today?สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสื่อทุกคนนะครับก็ขอบคุณมากครับผมที่มาหากันนะครับครับผม Hi all the media and thank you for coming today. สวัสดีครับฟอนนะครับก็ยินดีที่ได้เจอพี่ๆนักข่าวที่นี่ตรงนี้ทุกคนนะครับก็ทานข้าวมาใช่ไหมครับทุกคน Hi all the media. Are you guys already eat today? First time? ก็ยินดีครับที่ได้เจอทุกคนที่นี่วันนี้ยังไงก็ขอฝากตัวด้วยนะครับ I'm so happy to be here today. Thank you so much for the warm welcomes, Force and Book. And now let's get the ball rolling started with our first question from Manila Concert Scene. How do you feel being able to hold your first fan meeting in Manila and meeting your Filipino fans for the first time? ก็คือว่ารู้สึกยังไงบ้างที่มาฟิลิปปินส์วันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ได้เจอกับแฟนคลับเป็นครั้งแรกด้วยรู้สึกยังไงบ้าง ก็รู้สึกดีใจมากๆครับเพราะว่าเอาจริงแบบพวกเราทั้งสองคนก็รู้มาตลอดว่าแฟนๆที่ฟิลิปปินส์เราเนี่ยค่อนข้างแบบที่จะเยอะแบบเยอะมากๆก็รู้สึกดีใจแล้วก็ผมนี่ตั้งแต่แบบที่สนามบินจนถึงแบบที่พักเลยที่แบบแฟนๆฟิลิปปินส์ทุกคนแบบให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นก็รู้สึกแบบอบอุ่นมากๆครับเนี่ยก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนสักทีนะครับ I'm so happy to be here because as far as I know that we have a lot of Filipino fans and they just see them seen at the airport and to the hotel until now. There's so many support from fans, so I'm so really happy to be here today. ครับก็ดีใจมากๆครับอย่างที่ฟอนบอกเลยครับเราพอทราบครับว่าแฟนๆที่ฟิลิปปินส์นะแบบว่าของพวกเราค่อนข้างเยอะใช่เพราะว่าแบบจากใน Twitter ใน X อะไรอย่างเงี้ยครับแฟนๆก็จะแท็กมาหาเรามาคุยกับเราบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วก็เมื่อวานเราลงเครื่องมาแล้วแบบน่ารักมากๆแฟนๆแบบมาต้อนรับด้วยแบบความอบอุ่นมากๆครับก็ขอบคุณมากครับ Thank you so much. I actually knew that we have a lot of Filipino fans from the social media, from Twitter, from X and everything. And yesterday I have a very great warm welcome from the Filipino fans. So I'm very happy to be here today to see the fans. I'm sure the fans and the members of the media are as happy as you guys seeing you and seeing them for the first time.
Now we will now be moving on to our next question from Manila Concert Junkies. They would like to know what were the most challenging parts in shooting Only Friends. ก็คือว่าอะไรคือสิ่งที่ท้าทายที่สุดเวลาที่เราฟิล์มเรื่อง Only Friends หรือว่าเพื่อนต้องห้ามคิดว่าอะไรที่มันท้าทายมาก เอาจริงก็ด้วยตัวบทของเรื่องนี้มันค่อนข้างแตกต่างจากที่เราเคยเล่นมาทั้งหมดนะครับอย่างในองชองเตนก็จะเป็นเหมือนแบบว่าฟิลเหมือนแบบเราแอบรักเพื่อนกันแอบรักกันโดยที่ไม่ได้บอกส่วนอาบอสแอนด์เบลก็จะฟิลเหมือนแบบมีความแบบสดใสคอมเมดี้อะไรอย่างเงี้ยส่วนแบบว่าโอลิเฟนนี่แบบมันค่อนข้างแบบมีมิติในการเล่นแบบค่อนข้างมากนะครับรู้สึกว่าท้าทายในทุกๆอย่างครับใช่ Obviously, it's the script because from the first one on Shangda is kind of like love between friends, and the second one is pretty much like lightly and comedy. But this one is really tough because the character have so many dimensions, and it's very challenging just to read the script and learn the story alone. It's have a lot of things to work on in this case. ครับอย่างของผมใช่ไหมครับก็มันฟอสเลยจริงๆด้วยตัวบทในออริเฟนมันมีความซับซ้อนมากๆอยู่แล้วครับแล้วอย่างถ้าใครติดตามมาตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP ปัจจุบันเนี่ยครับ EP 8นะครับเมื่อวานก็จะรู้ว่าตัวมิวมันมีแบบพัฒนาการก็คือมี2คาแรคเตอร์ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ยากสำหรับมิวเหมือนกันครับ So if you continue from the first until the last, you will see that it's very complex, especially my character. Until the first episode until now, you can see that I have 2 dimensions of the character, so it's pretty complex by the script alone. Thank you so much for those answers. I'm really sure that we all love Only Friends as much as the next person, and we're all excited to see how the entire series plays out. But now we will be proceeding to the next question from Oppa is Life. Oppa is Life นะคะ This is for Force. Force นะคะ Among all the characters you portrayed in all of your series, which character do you have a difficulty portraying and why? ก็คือว่าของฟอนนะจากซีรีส์ที่เราเล่นมาทั้งหมดจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี้ยคิดว่าบทอะไรมันยากมากที่สุดแล้วก็เพราะอะไรคะ ถ้าส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่าเป็นตอนเป็นอักนะครับในออกชงเตอะไรอย่างเงี้ยผมเอาจริงเราเป็นคนที่แบบ energy ไม่ได้แบบเยอะอะไรขนาดนั้นเยอะแต่ว่าตอนเล่นเป็นอักนี่เราต้องแบบ experience ทุกอย่างเราต้องเหมือนแบบคนพูดมากพูดไปเรื่อยอะไรแบบก็เลยรู้สึกค่อนข้างขัดจากตัวจริงค่อนข้างมาก So let's say it's gonna be the first movie on something when they play act. The reason for that because the character is so different than my real life characters. That character is so much that I try everything, which is I'm not doing it truly in my real character in my life. So that one is most challenging because it's different than my character. ใช่ครับผมแบบเรื่องนั้นเป็นเรื่องแรกด้วยความที่แบบเรายังใหม่เราก็ยังแบบค่อนข้างแบบประมาทค่อนข้างมากใช่ครับใช่ก็เลยแบบตื่นเต้นด้วยครับเรื่องนั้นก็เลยแบบรู้สึกแบบคอนโทรลอะไรไม่ค่อยได้ด้วยเรื่องนั้นก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนั้นยากที่สุดแล้วเพราะเป็นจุดเริ่มต้นของผมเองใช่ Not to mention, since that one is my very first playing, so it's kind of like nervous because I first started my career at the show, and also the character is kind of far from my real character, so that one is very challenging. Let's say. Thank you so much for that very interesting answer, Force. Now that we're still in the theme of their past experiences, this next question is from K Musify, and this is for both of you. จาก K Musify นะคะอันนี้คือสำหรับทั้งคู่เลยตอบนะคะ What are the valuable lessons you both have learned while filming your previous series? ก็คือว่าบทเรียนหรือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้จากซีรีส์ที่เราเล่นมาเรื่องก่อนๆคิดว่าเป็นอะไรเป็นบทเรียนที่เราคิดว่ามันดีมากเลยที่เราได้จากการที่ ก็ถ้าสำหรับฟอนนะครับผมรู้สึกว่าในการเล่นซีรีส์ทุกๆเรื่องของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นเพราะว่าเราได้ลองไปสวมเป็นบทบาทเป็นตัวละครนั้นๆมันทำให้ผมตอนนี้รู้สึกว่าผมเข้าใจแบบหัวใจเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าใจแบบเข้าใจคนอื่นมากขึ้นใช่เพราะว่าเหมือนเราได้ลองมาเป็นหลายๆคาแรคเตอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่บางสิ่งบางอย่างก่อนที่เราจะมาเล่นซีรีส์เนี่ยบางอย่างเราอาจจะไม่เก็ตเขาเนี่ยเราแบบเราไม่เข้าใจความคิดเขาอะไรประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้เหมือนเราเข้าใจคนอื่นมากขึ้น
So the one who listened and I learned is learn to sympathize, learn to know each other better because I have a chance to portray a different kind of characters. Before I play the part before, I might like don't get it, like why did you do this? But when I have to play more in the part, I learn to be sympathize, I learn to be understand why that person made that particular action. ครับจริงๆของผมก็คล้ายๆฟอสนะครับพอเราได้เล่นเป็นหลายตัวละครอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอาจจะแตกต่างกับเราบ้างคล้ายเราบ้างหรือแบบดึงพาร์ทต่างๆในชีวิตที่เคยผ่านมาของเรามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เราแบบได้เข้าใจแบบคนอื่นมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วยเหมือนเราย้อนไปในวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ทั้งสนุกแล้วก็ได้เข้าใจคนอื่นมากขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นเลยครับ So it's a lot of lesson learned because other than make sure that I understand other people from the action, just like what you actually say. In my part, I learn to enjoy and I kind of like flashback of my part. I learn to also understand myself and understand other person because I have a chance to portray a different role in each series. Thank you so much for sharing the lessons from your past experiences with everyone. And now this next question is from GMA Network Online News. Your role in Only Friends are so different from your previous shows, Enchante and A Boss and a Babe. Does this mean your fans will be seeing a new and more mature character from you guys in your next series? ก็คือว่าจากเลเวลที่มันอัพไปเรื่อยๆจากเรื่องแรกไปเรื่องที่2แล้วก็เป็นเรื่องที่3เนี่ยคอนเทนต์มันมาชัวร์มากขึ้นมันมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเพราะฉะนั้นโปรเจกต์ในอนาคตเนี่ยเราควรจะ expect อะไรที่มันมากขึ้นไปกว่านี้ใช่ไหมคะคือหมายความพัฒนาความซับซ้อนหรือคาแรคเตอร์จะมีทิศทางไปในทางไหนเลยก็อนาคตขอจุ๊บๆไว้ก่อนแล้วกันครับแต่ว่าก็ไม่เสมอไปครับเราอาจจะยังกลับไปเล่นเป็นเด็กๆอีกก็ได้นะครับก็ฝากติดตามแล้วกันครับก็ฝากติดตามในช่องทางของ GMM แล้วกันครับ Let's keep it a secret, but you guys can follow in the GMM, you know what's going on. But it doesn't mean like I'm just gonna be the mature content. It maybe go back to some comedy, love life, something like that. But for that, you guys really have to follow GMM, right? So social media, so that way you know what's going on and what's coming next. So, but at the moment, I think I better keep it a little secret. ผมคิดว่าหน้าตาพวกเราสองคนยังพอจะไปใส่ชุดนักเรียนได้อยู่นะครับ Because I think most of us character, I think we still can wear a student uniform, don't you think? โอเคครับสำหรับฟอร์ดก็ในมุมนักแสดงเราก็อยากเล่นอะไรที่มันได้ชาเลนจ์ตัวเองไปเรื่อยๆครับเราก็อยากเล่นอะไรที่มันทำให้เราแบบว่าไปถึงฝันมากขึ้นแบบว่าไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของรางวัลแบบว่ารางวัลทางการแสดงหรือว่าต่างๆมากมายแต่ว่าบางครั้งเราก็แบบพอด้วยความที่เราเพิ่งผ่านโอลิเฟนมาเราเล่นอะไรที่มันแบบค่อนข้างดีเนี่ยในผมตอนนี้ผมก็อยากเล่นอะไรที่มันรู้สึกว่าสบายนะแบบสนุกแบบไม่ต้องคิดอะไรมากแบบเป็นบทที่แบบสนุกน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าในพูดของพาร์ทนักแสดงเราก็อยากเล่นอะไรที่มันแบบชาเลนจ์ตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆใช่ In the part of the actor part, I still wanted to try something very challenging. But as you guys know, Only Friends is quite complicated and the character is quite tough, right? If you ask me at this moment, I kind of want to relax because we already passed something that is so complex and hard to get and very serious. So, and for at this moment, I want to try something lighter and more lovely. But as an actor, of course, I want to have the ambition to go to the award and try something challenging. That will be the part of my acting career. So, of course, I still want that as well. Those were some exciting answers. I'm sure we can still anticipate even more interesting characters from Force and Book. Up next, our next question is from Headliner Manila. In your variety series, ForceBook Show Reel, you took your viewers around Thailand. Personally, which places in Thailand would you recommend to your Filipino fans? ก็คือว่าจากในโชว์ของเราก็คือโชว์รีลนะคะก็คือคุณพาคนไปทุกที่ของประเทศไทยทีนี้ถ้าอยากจะเลือกให้กับแฟนฟิลิปปินส์เนี่ยคุณคิดว่าคุณอยากจะพาเขาไปที่ไหนและเพราะอะไร ถ้าอย่างฟอร์ก็
อยากพาเขาไปถ้าเป็นผมอยากพาเขาไปกินอาหารไทยละกันอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยพวกแบบธรรมชาติแล้วก็ culture เนี่ยเขาก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากบ้านเลยก็อยากจะให้แลกเปลี่ยนกันทางเรื่องกินละกันผมอยากจะเป็นมังคุเทศพาทุกคนไปพาไปกินของอร่อยบ้านเราอะไรเงี้ยแล้วก็พวกคุณก็พาผมไปกินของอร่อยบ้านคุณอะไรอย่างเงี้ยใช่ street food เนอะ ใช่เป็นสตรีทฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยใช่ As you guys know, Philippines have so many beautiful natures, right? Of course, the one I'm gonna introduce to my fans, it will be street food eating, because that will be the one that we can share among us, right? And Thailand have so many great food, so that will be the one that I want my fans to experience with me. ของบุ๊กใช่ไหมครับบุ๊กจะพาแฟนๆฟิลิปปินส์เนี่ยนั่งรถตุ๊กๆแล้วก็ทัวร์เมืองทั้งเมืองเลยฮะใช่ So I want to take my Filipino fans to the tuk-tuk and take around Thailand, the only Bangkok กลาง or คืนด้วยนะครับกลางคืนด้วย nightlife in Bangkok. That sounds like fun, isn't it? Yeah, that actually sounds like a lot of fun. Like, we have in Thailand, it's tuk-tuk. In the Philippines, it's tricycle. Tricycle. ไทยสโคป Yeah. โอ้โหอยากไปลองมากเลยครับ I want to try. Okay, later. Just kidding. I would definitely also enjoy that tour. So our next question is from ABS-CBN News Online. จาก ABS-CBN ออนไลน์นะคะ One of your series, Enchante, is released here in the Philippines with a Filipino dub. Who do you think are what do you think are the characteristics of your characters that resonated with the Filipino audience in Enchante? ก็คือว่าละครหรือซีรีส์เรื่องหนึ่งก็คือออนชอนเจ้เนี่ยนะคะมีเป็นภาคภาษาฟิลิปปินส์ด้วย ทีนี้คุณคิดว่าคาแรคเตอร์ในเรื่องนี้ตัวไหนหรือว่าเป็นลักษณะอะไรที่โดนใจกับผู้ชมชาวฟิลิปปินส์ค่ะ วันนี้เดายากมากต้องเดาป่ะครับ คิดว่าจากที่เรา คิดว่าใช่ไหมครับคิดว่าเป็นพี่สายฟ้าแล้วกันครับ I think it's the character สายฟ้า ใครยังไม่รู้ต้องไปดูนะครับคือพี่สายฟ้าเนี่ยเขาเป็นเหมือนนักดนตรีแล้วก็ร้องเพลงเพราะมากอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นกีตาร์คิดว่าคาแรคเตอร์นี้แบบผู้ชายอบอุ่นอะไรเงี้ยคนแบบน่าจะชอบกัน I think the person in here in the Philippines will love this character because he's one character, he sings the music, he's loving person. If you guys don't know this character, you better go and watch it. เพราะว่าตัวผมยังชอบเลย Because I like it too. I like him too. Personally. อย่างฟอสก็รู้สึกว่าก็น่าจะเป็นอักอะไรอย่างเงี้ยครับต้องเป็นตัวเล่นที่ตัวเองเล่นอยู่แล้วเพราะว่าอักเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็ใส่ใจคนที่เขาแบบสนใจตลอดเวลาเพราะว่าไม่ว่าคนนั้นเนี่ยจะมีเรื่องอะไรเนี่ยอักก็ถ้าคนนั้นมาขออักก็พร้อมจะช่วยแล้วก็อักก็อยู่ข้างเสมอแล้วก็เขาเป็นคนที่เห็นคนรักอยู่ในสายตาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็คิดว่าแฟนๆฟิลิปปินส์ก็น่าจะชอบคนแบบอักเลยครับคนที่แบบรักเดียวใจเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ Of course, I think it's my characters because this guy is always, keep the person who love closer to him in his heart. He's always help out each other, and whatever people in needed, it can come to him, and he will always help. I think the Filipino fans will love such a loving, warm character that I play as up. Do you guys agree? I love it that we're all in agreeing in unison. Alright, thank you so much. Now let's proceed to the next question from GMA Integrated News. GMA Integrated. Do you guys know some Filipino words or phrases? มีคำหรือว่าวลีภาษาฟิลิปปินส์อะไรไหมคะที่เรารู้จัก ก็มีคำว่าขอบคุณสารมัดใช่ไหม Thank you, Salaman. สารมัด Kumusta? Okay. The basic one. Do you guys want to learn a new Filipino phrase? Yes อยากจะรู้ไหมอยากจะรู้เพิ่มเติม Do you have Do you know mahal namin kayo? อ๋อฮานามินเกโย Yeah, that's we love you all. Yes. มาฮานามินเกโย Yes. Mahal namin kayo, Philippine fan. Yes. Fast learner. That was really cute, and of course, props to you guys for learning a few words before coming here. Our next question is from DZRH TV. from DCRH?
After the success of your team up, is there any pressure from both of you to always do better in every project? ก็คือว่าหลังจากที่เราทำงานด้วยกันมาสักพักเนี่ยเราคิดว่าอะไรเป็นความกดดันหรือกดดันไหมคะว่าเราจะต้องทำงานให้มันดีเสมอในทุกๆผลงานในอนาคตกดดันตรงนั้นไหมคะ คือถ้าอย่างฟอสเนี่ยฟอสจะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ฟอสจะรู้สึกว่าแบบมันก็จอยๆแบบเพราะว่าเราแบบตั้งใจรับและเราทำเต็มที่แต่อย่างบุ๊กอย่างเงี้ยพอเวลาเขาแบบรับเรื่องอะไรมาเขาจะแบบมีความกดดันในช่วงแรกว่าแบบเขาจะทำได้ไหมเล่นได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่สุดท้ายพอทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางเราก็จับมือแล้วก็ผ่านไปด้วยกันได้เลยครับใช่ As for me, I think I kind of chill when I have the role, but the person who are very stressed out when we first have the script, it will be Bok, because he's trying to make his best, trying to work on it right. But as the times go by, we hands on to each other and we go together with the show. Alright, thank you so much. That was a very insightful look into how you guys are as individual actors. Alright, our next question is from Point of View Manila. จากพอยต์วิวมันนี่นะคะ For your future projects, you've already touched upon this in one of our previous questions, but what role do you want to portray and why? นี่คือว่าในอนาคตเนี่ยบทบาทที่เราอยากจะเล่นเนี่ยนะคะคืออะไรแล้วก็เพราะอะไรมีไหมคะ บทบาทที่อยากจะเล่นเนี่ย ใช่ตัวละครลักษณะตัวละครที่น่าจะเป็นโปรเจกต์ของเราที่เราคิดว่าเราอยากจะเล่น อยากเล่นใช่ไหมครับ จริงๆมีสิ่งใหม่ที่คิดมาในหัว It's have a new thing that coming out right now อยากลองเล่นเป็นแบบฟิลทหารแบบคล้ายๆแบบทอมครูซนะครับคล้ายๆท็อปกันอยากเล่นฟิล like a military action I want to try action just like Tom Cruise สลิงโหนตัวอะไรอย่างเงี้ยอยากเล่นฟิลนั้น more on the action have more action fighting something like that like an agent secret agent sort of ใช่ไหมเป็นก็คือเหมือนกับเป็นพวกสายลับเป็นอะไรประมาณนั้นใช่ไหม yes like secret agent something like that อย่างฟอสก็มีสองแบบที่อยากเล่นก็คือแบบอยากลองเล่นเป็นแฟนฝาแฝดและอยากลองเล่นเป็นฝาแฝดแล้วก็อีกแบบนึงคืออยากลองเล่นเป็นแบบเป็นตลกไปเลยอะไรเงี้ยฟิลเหมือนแบบพี่ชาวีในน้ำตาลกับประเทศอะไรอย่างเงี้ยใช่ขำๆปัน It's have two kinds that I would like to try. First, I want to try a twin roles, like with different characters. I want to try portray two characters totally different from each other. And the second one, I want to try the comedy. Okay, it will be more fun. That does sound like we would want to see you guys do those roles in the future as well. Just like the comedy, the one the character that mentioned ชื่ออะไรนะคะพี่ชาวีน้ำตากรรมเทศ พี่ชาวีน้ำตากรรมเทศ Is it what is it? ชื่อเรื่องมันเป็นชื่อเรื่อง พี่ชาวีน้ำตากรรมเทศ is like a title of the series. Yeah, they want to try that because he's have a more comedy, more fun, lively characters. เอาจริงพออยากเล่นเพราะว่าเอาจริงมีแต่คนบอกว่าคอมเมดี้มันเล่นสนุกใช่ไหมแต่เอาจริงถ้าพูดในเรื่องของศาสตร์การแสดงคอมเมดี้เป็นอะไรที่เล่นยากที่สุดแล้วใช่ครับไม่ใช่ดราม่านะเป็นคอมเมดี้เนี่ยเล่นยากที่สุดแล้ว The reason for that because comedy is kind of fun, but in fact for the art of acting, the comedy is very very hard to achieve because it's something that you need to have the rhythm, but because you have to be in that position to make it funny, so it's kind of hard. So and I want to try that. We will be cheering you on with this endeavor. พวกเราจะสนับสนุนนะคะเพื่อจะมีในอนาคต Alright, our next question is from Pop Journal. จากพอปจูโน่นะคะ How have you managed to sustain such a strong bond between the two of you within your 17 years of friendship? ก็คือว่าจากตรงนี้นะคิดว่าคุณรักษาความสัมพันธ์ของคุณยังไงจากที่เป็นเด็กประมาณ17 ปีใช่ไหมคะคือเรารักษาแฟนชิพตรงนี้ยังไงบอลระหว่างกันและกันเนี่ยเพราะว่าความสัมพันธ์ยาวนานมาก ผมว่าการคุยแหละครับจริงๆคือผมว่าทุกความสัมพันธ์แหละครับจะดีขึ้นหรือแย่ลงหรือแบบว่ารักษาความสัมพันธ์ที่ดีไปได้ครับก็คือต้องคุยกันสมมุติเรามีอะไรโกรธกันแล้วเราไม่คุยกันอย่างเงี้ยทุกความสัมพันธ์มันก็พังกันหมดแล้วครับเพราะว่ามันเก็บไว้ในใจแต่ว่า
วันไหนที่เราได้พูดออกมาแล้วก็เราปรับความเข้าใจกันนะมันก็จะเกิดความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ The main key is the communication because in all the relationship you have to talk. So if you mad at each other or if you have any problem with each other, you really have to play out and talk. And that will be the secret of our friendship that will last for 17 years. Am I right? ใช่ไหมคะ17 ปีไหม 16 years of friendship. Thank you so much for that look into your childhood. And continuing the theme, this question is from Thai Amazing Manila, and this is for Book. ไทยเมซิ่งมิลานะคะอันนี้สำหรับบุ๊กนะคะ ครับ Since you have known each other for more than a decade now, can you share 3 facts about each other that you think the fans don't know? ก็คือว่าพวกคุณรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กทีนี้อยากให้แชร์ข้อเท็จจริงหรือว่าแฟกต์อะไรบางอย่าง3 อย่างที่เรารู้แต่ว่าแฟนไม่รู้คนอื่นไม่รู้ เกี่ยวกับบุ๊กเหรอครับ ก็คือเกี่ยวกับฟอส เกี่ยวกับฟอส ใช่มีไหมที่คุณรู้ของคุณอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นไม่รู้แล้วอยากจะเปิดเผยเนาะ อะไรดีเพื่อนอ่ะเรื่องแรกละกัน ฟอสเป็นคนนอนหลับยาก ใช่ นอนหลับยาก กรณีที่อยู่ข้างนอกนะครับ สมมติแบบว่าไปนอนต่างที่อะไรเงี้ยฟอสเขาต้องการความเงียบมากๆ ใช่ คือต้องปิดม่านทุกอย่างต้องห้ามมีเสียงอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมตินอนที่ห้องตัวเองก็คือหลับได้เลย So first, Fawcett have a difficulty of sleeping. I mean, in terms of outside the place, it's giving him very, very hard to sleep. You have to close the curtain. You have to make it super, super quiet for him to be able to sleep. But he doesn't have that problem when he stay at home. But that's the one that I think I know, but the other don't. ใช่เพราะว่าแบบตอนนั้นไปญี่ปุ่นที่โยโกฮาม่าแล้วก็นอนด้วยกันอะไรเงี้ยผมก็นอนเตียงคู่ใช่ไหมแล้วผมก็นอนไม่หลับเพราะว่าไอ้บุ๊กมันไม่ยอมนอนมันตื่นเต้นอะไรเงี้ยผมก็แบบบุ๊กเล่นโทรศัพท์กูนอนไม่หลับอะไรเงี้ยมันก็แบบมันต้องเอาผ้ามาคลุมแล้วมันโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย It's like the one time I go to Japan, Yokohama, and we sleep together in the room in a different, bed, and I couldn't sleep. And Bob is like, can't sleep also, couldn't sleep also, keeping excited. And then he have to cover himself with the blanket and play the phone, right? I just said, ก็คือท้ายที่สุดฟอร์ดสามารถทำได้ไหมคะคนนั้น รับได้ And that's finally, able to sleep. But that's how it's, you guys get an idea how hard to keep me sleep if I'm not outside. 2 เรื่องละฮะ ใช่ มันจะมีแต่เรื่องที่บอกไม่ได้ Oh, it's very kind of hard because the others is be something like I cannot tell anyone. Is it okay